What's good, YouTube? Welcome back to my channel. Welcome back to another video, another awesome video from, you know, Sonia Official. So, guys, I'm sorry, you know, I've been absent since Tuesday. What happened was that my PC, all of a sudden, my hard drive crashed. So actually, I was using HDD before, right? So, and it crashed, and, you know, I had to change it back to SSD. Like, I had to change from HHD to SSD. So, you know, I took my PC to engineer, and the engineer delayed. So I finally got my PC today, and, you know, setting up, doing a lot of things, recovering my files and everything, even from the, you know, hey, is my this thing hanging? Charlie, no hang. Okay, even from the, you know, from the other, from this HDD, my files, I couldn't recover any of my files back. So this thing crashed. So I had to, you know, recover. I had to, you know, buy new one and just, you know, just continue using this new one like that, because all the files here are gone. They can't be recovered again because this thing is not reading again. Alabamsa. So that's why I've been absent. So I apologize. You know, I apologize. I apologize. I apologize. I apologize. So anyway, no wasting of time. Let's just go straight into today's video. Yeah, take now. The rice you wanted now. Yeah, why you dey waste time now? You no know say this thing. Which one be why I dey waste time? You no know say queue dey. You no know. Hello guys, your favorite boss here again, Bro Sima TV. So guys, this morning I no understand my wife. Oh. My wife don stress me today. See my eyes sef, my eyes dey hear eye bag. She woke me up this morning, early in the morning, that she wanted to eat mama put, this buka rice now. So I woke up very early at 7:30 to 8 o'clock. I went to get the rice for her. When I went home, I gave her the rice. She told me that she's not eating again, oh. That she has lost appetite. That what she has appetite for now is fried rice and chicken. I said, Jesus Christ. Babe, where can I get fried rice and chicken? And moreover, where we stay, we don't have those fast food, those expensive fast food eatery around us. I begged her to manage this food. My wife said no, that that's what she wants to eat. Oh. She has been crying, disturbing me. I don't know. I won't say I'm tired. I'm not tired, but at least let her make do with the one we have. She said no, she wants to eat fried rice and chicken and Mirinda. Batch of fried rice and chicken and Mirinda. So guys, I beg, una go follow me, make I go give my wife. Make una still help me, make una beg her, make she chop down this one wey she see. Because I don waka today, I don tire. My wife don stress me today because of what to eat. I gave her the buka rice she wanted to eat. She said no, she's not eating that one. That she has lost appetite. She wants to eat fried rice and chicken. So I've gotten her the fried rice and chicken. So you guys will follow me. Let me go and give her. So thank you guys. All right, let me do this. Babe, you have not eaten? No. Why now? You are still waiting for this one. Yeah, take now. What was that? The rice you wanted now. Yeah, why you dey waste time now? You no know say this thing. Which one be why I dey waste time? You no know say queue dey. You no know how fast food dey be. Why you dey record? Make dem dey see how you dey take dey stress me. Because of you, 8 o'clock, I don wake up, go buy you rice. I say buy me this thing now. You don take time now. See time. See the one she said she wanted to eat this morning. I bought it for her around 8. She said she don't want to eat this one again. She has lost appetite. She wants to eat. She wants to eat something nice, something light. I no dey like am. Jollof rice and chicken na something light. No wahala na, ma cook, ma throw the mama food. Why you go throw am now? Ah, you no dey chop am again. Oya, chop this one. Take this one. Okay, no go fall. Na babe, this thing no be wetin I wan bring again. You go drink garri o. Me, I no dey for all this one so. You go drink garri o. Since when you go buy this thing o? Eh? Why you dey waste time? If no be wetin dey hungry you, I go go soak garri for you now. Na. Put sugar and groundnut, make you drink. Na nsala soup dey hungry me. Soup dey fridge now. Wetin be your nsala soup? For here. And any soup wey dey hungry me, no go come for this house. No, I no fit drop this. People dey give their wife belle, reach my turn now. Everything change like this. No be my fault, na your baby dey cause am. Babe, eat something now. Since morning you have not eaten. At least try to eat one of this food now. No be food be this, no be food be this. This one now, see, I tell am, mama put. This one no be, this one na wetin? How many hours the food don come? I no fit chop am. E must hot, and I no fit chop. You go warm am now, you put am for microwave now. Nah, I no wan chop all this thing. Na nsala soup I wan chop. Why you dey do like this now? Which kind stress be all this one? No be me dey do am na, na your baby. Babe, go carry garri make you drink. It's like you are not hungry this morning. When you are hungry, you go and drink garri. Na so you dey talk. I don buy food for you. Dey say nsala soup. Your fellow men dey romantic. Dey go. Which one be romantic? I no dey pet you. You know wetin you don do me since yesterday reach today. Because of say I no dey show your fans online. Make dem dey see how you dey take dey stress and dey stretch me. Na you say make I no go work o. I don dey house now. I don dey tell you wetin dey hungry me. You don dey complain. Make I go work. No. I don dey house now. Hunger. Babe, this is, you don know this is waste of money. Eh? The baby wan make we dey waste money. Soup dey fridge. Vegetable soup and egusi soup dey fridge. With native, all this native fish with bush meat. Now I want. I no know where, I no dey chop all those kind soup, so you know say I no know where they sell those kind of soup. I no know. You go find am, come here, I no chop this. Stephanie dey around, make she make garri for you, make you drink. I no, ma drink garri. Ah, you no get choice of food now. Ma drink garri. I see. Ice, the spot. Hey, una dey hear am, make I drink garri. Babe, abeg manage you. Let me feed you. I don't want to eat. Let me feed you. Let me feed you. No, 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 I don't want. I don't want to. Now I'm trying to be romantic. Oh. You say I no dey romantic. I don't want. Just eat now. I don't want that garri. I want eat am with When you tell this, baby no like her. I know say na old man wan born. No be young baby. No, that na man I dey born. You don dey say na, you don dey expect man. Na man before now. You no know say na man. Which one be the man? Because of saying the eye dey say. You know what I mean? Since small something now. Abeg. I manage this one for now, eh? Later, later in the evening. You know say those kind soup na night dey go well. My love. Guys, see una wetin, see wetin I dey pass through. Like say I go leave this woman, I go back to my working place o. So na wetin you don dey regret now? I no dey regret. I dey on my own, you carry belle give me. You no carry the belle, who wan carry the belle? Yeah, eat this small one. I no wan eat. My love. My love. Now I dey pet you. Eat this one. Sweetheart, I no want. Baby, baby, talk to your mommy. Let see, perceive it. Perceive it. Baby, don't tell you. Don't try to bribe me. Stop this thing. Don't try to bribe me. There's no place I can get that kind of soup now. I don't even know. I don't even know that kind of soup. I don't even know if I see am for. I don't know. Watch am online now. You go buy the fish, buy fine bush meat, buy, do am. Go Na Port Harcourt today, babe. No be bush o. You go find am now. They know they get where dem dey sell am. Manage this one for now. Now there's soup in the fridge. Vegetable soup is in the fridge. I no fit chop wetin no dey hungry me. I know say soup dey there, egusi soup dey there, but all those things no dey hungry me too. Abeg o, men in the house, na so na wetin una dey pass through be this. Una no tell me on time o. If say I go work, all this thing no go happen o. Shey you know? Which one be say if you go work? As I make up my mind now, I wake up around 7:30, go find you buka rice. You say you no wan chop. I go still go buy you this one now. You say you no wan still chop. Now you no know say na me now you don dey stress now, because the thing now no be like say you come dey do am now like say na punishment you dey give me. How now? Yes, now this is waste of money, babe. Now all this food now na throway dem go throway am. Come massage my leg first. My leg dey pain me and I don't know. Just massage am first. Sit down first, me chop. If you chop, I go massage am for you. Babe, I don tell you wetin dey happen. Sit down, sit down, make you. That's not for now. You no go tell your Sorry. Camera person wey make off this thing. Make dem dey video, make dem see how I take dey take care of my wife o, because you go say I no dey take care of her. Massage my leg. Yeah, I will massage your leg. This my waist dey pain me. Put your leg here. At least make I enjoy you before you go back. Yeah, as I dey massage you, make you still dey chop this one, yeah? Me, I no wan chop. Just try your stomach, challenge your stomach. Babe, try na eat this thing, eh? It's not easy now to go and get this thing early in the morning. Still go back there again. Now I don't even know. This soup you are mentioning, I don't think I've seen it before, sef. Nsala soup. How can you say you no see nsala? You marry Igbo woman, they say you never I no know the soup, babe. If you go sell me your house soup now, you say now. Why you go say you no know? I no dey know the resemblance now. Just manage this one first. Vegetable soup dey there. Vegetable soup dey here, babe. Egusi soup dey. Ah ah. See, you get rice and white rice and fried rice. Which other thing you dey find again? Baby, this baby is hungry. Anything, if na garri this baby see, na him go whack am. No be from my bag. No be from my bag. See this baby now, babe. Give him food. You cut that your pan. Wetin you dey see the video? See as I'm taking care of